Асхыз Аймандаға Катанов алды тексі үгіреділік школы. Мария Тарбастаева анды тоқласы тосқан 2011 жылды. Анан ол Ағбындағы үгіретшілер колледжінді біл салған. Алып алған пасылы кластыр үгіретшісінің специалізін. Амды бүл 2015-16 үгіретшілік жылына сан албылға начальный кластырдың үгіретшісіне. Шақсы тоқшы, пала жақтарға дағы дарқшыларға. Менде тохчим постага чил минен класом пришкольный палардын тогановым хыных. Угрече полупсан кызы менен тохчерга саган минжа. Ол пөчкү гүрдү гала палар пөгүннек. Анын үчүн Николай Катановтун адына Хакас Хазна университетин жеткирип алган. Заочный угрудуге. Анна Тоса Мария Тарбастаева логопед полубызар. Чоқтыра керек халған же кішіл аразына бұ алдағы школызар алты шет специалист келген. Шеттір школыға келіштіген қайдағыдар пүйсік балып жым. Балылар шет үгіретшілерге қаде қытшелер. Олар шеттір, сілігілер, аббахайлар, школыға керек әндік специалисттер. Қыз ол ұғыншысы майы ұқпыршы. Шет қызы натыны сақылшы школыға. Бүгінгі күнде Катановтағы тексі үгіретілі школыда читерінің қады шипірігі пір үгіретші тоқынша. 2010 жылды оларға паза пір кізі қозылар. Иосиф Гертнер бұқ школын тосқан. 1977 жылды. Бастаға пөзікі көрден ол Қызылшырдағы Алхони институтын далған. Амды үкін жызын Николай Катановтың адын Хакас Хазына университетін далша. Вусты тоса алындағы школыда физкультура үгіретшісі болып зар. Ол шит специалист оңдайларын жет тоғынар.